أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Semoga Al-Quran nanti asma'ul kamilkan kemuliaan itu banyak sejarah juga kita berbana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wala baik bersihur di sini. Wala baik bersihur. Wala baik bersihur. Ira alanya ni nama jurab ni habar sisu. Am turab bisin raqabu. Ora bakang jurab bisin hagodu. Warra gate te hojjete nama le hojji Jesus rabbi hagodu. Banno ta dancin nega warra barak rabbi hagodu. Wale da warra bin hagodu. Khamatan amatan ragudde taim rabbi hagodu. Am durab bin rahaqabu. Da rabbi hagodu. Warra kajil rabbi la bis rabbi hagodu. Rabbi hala bisu. Kasigai wani rabbi heddu dame itisnu ajeje. Quran khana gammadu da Quran gammadu ga yeningo gohina ga jolle la hingo gohina sila goti tuni simbe ti zikru ma sitti wan fede hata to hato kasma jirah dor kasu to malal joles apa kawacisa rabbi mal jennu ajeje wani sing gammadu fi kabdan wani gammadu fi qabdan je rabbin ajaja guddan dabars warasani gammadu rabbin hagon فبذلك فليبروا خير مما يجمعون يا رب قرآن دبتيت سلام ما دبتيت هيدا ساتي دبتي خناوجون غمدو أبدني ورسا غمدو ربنا هاغون أجي يا رب فلاتي ورا غمدو ربنا هاغون غمدو في أبدن يا ربين وانن غمچو دراماني قرآن براتو silahuga bakabiran beenu hamma khiisatti dhalanne khiisa asgeenya kana khiisa namni oromoo tahe quraanaaf hin gammanne bakka quraanaatiin gammanne nama barsiisuu fi barataafis hin gammanne hin jiru dhugaa munaafiqni tokko tokko jiraate malee sanis rabbi haa sirreessu eegaa tokko tokkoon dhabamu silaayis rabbi haa qajeelchu jenna sanii warra quraamaa gammaduu rabbis naa godhu Albin Quran afin gamman ne wani sin gammadu ga yo tu utate male wani birata gammadu ma tu jira sammal jen ara waji wara gutama hadu tu yesan an ka fete yo ne lote wan fetun qabdu fal yamut bi ghaizihim je rabbin dubade aku masene jibban nan isan hagal isan adabam sisu je rabbin isi adabam sisu inille War Quran agam madurabin hago. Baratu sati barsisu sati itu bertibarna tu sani bis warra agam madun hago. Warra wang kawu gafa duraba kita ma Quran wani baratanin namni Quran barate sa Quranin jijjiramu yani la kedege nyamang guddo darra. Tikasho rada khabira janin degenye. Wan birang Quran ni berada male rati silaga walla fa fimbatu beita wan jabab batimi rati wan biratim bani khabira bati Quran bati sanimma ga khaga wadura ga mangudoni kenyala rada bahasa bersisa khabira kubsisa intalakan nabi wan jabdu ghanani tilafani asgehen karshin khudam van tasijaranu bitada Karshin dibbata kofa wan guddoran qur'ana khanne gadina kasillala barakasillala mi mega karshin dibbita ko qur'ana khannun mata tidiro ndatu bo rabbin kan tufatin lillahi haju mangudun de nyamalin qur'ana singe sebeitu tegeisani harada na singe ise khabiran talagarada kannani fi gudada janin debi ani risti godani fi akala fu Qur'an khuna singenye ulille jaba chula kamna kuma gafa dura mangudoni khenya laf ani nus dabar sanitti ittilafane dalan boda nutis dabar suni kamna ni kamna mon kamnu afanuman dabar sina mangudoni khenya bar afani ni dabar sini afanuman dabar sina
warra afaanii qofaan dabarsu rabbi nun godhilla sanurra haa jijjiiru rabbi nurra haa jijjiiru akkuma manguddoon gaafa duraa laffaatee kabiiraan talagaraadhaa kannitee gudaa daristi jijjiirtee fi raada kabiiraa kannaa akkasi quraana ganama subbii fi asri qaraasaa asiin geenitti warra zalaalam barsiisu rabbi nu haa godhu warra baratus nu haa godhu warra quraana irraa ol kaayyatu rabbi nun godhin warra quraana harka diriirsu rabbi nu haa godhu yoo kanaaf hin gammadin yoo kanaaf hin diriirsin maal gaafa duraatu nurraa hiikum turre arshiin godoo baatu nabii man baane janiibuu nurraa guuruun turre ajajnitti hin jirre rabbi nun ajajin rasuuli nun ajajin hawani takka keessatti hin jirre hubaasu turre rabbiin itti nu ajaje kanoo gammadaaf jee gammachuun baruu afaan qofaami ililbee qofaami bar harkaanis sossoo qabnaa qamaanis sossoo qabnaa warra sossoo rabbi nu haa godhu rabbi nu haa laafisu aduuta nagaattis sinirraa jijjiiru hamtu rabbi nurra haa qabu waalaa zaalika bihaqqi subhaana rabbika